Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jeim dal li caang ruk in caang riat ka rel lai. Jeim dal li. Jeim dal li caang ruk in caang riat ka rel lai. Sihmanhsehlaw Pathian pekmi vel cu cunak hmanh cun a ṭhawng deuh chinchin. Cathiang nih a ti bangin Pathian nih aa phorhlawmi cu a doh hna i mi toi i aa dormi kha vel a ngeih hna. Cucaah Pathian nawl kha ngai ko u, khuachia kha doh u law an zamtak ko hna lai. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Mizithiam hna, nan kut kha mizithiam hna, nan lung kha i thian u. Caang ruknak te ka van nolh ṭhan lai. Sihmanhsehlaw Pathian pekmi vel cu cunak hmanh cun a ṭhawng deuh chinchin. Cathiang nih a ti bangin Pathian nih aa phorhlawmi cu a doh hna i mi toi i aa dormi kha vel a ngeih hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Pathian nih hin ai teidormi cu vel a ngeih hna a ti. Pathian nih ai teidormi cu a dawt hna ti khawh a si. Pathian nih hin aa toidormi cu a dawt hna timi te hi fak pin kan i cinken ding ah hin a biapi tuk. Kan thinlung ah hin Pathian nih hin ai toidormi hna cu a dawt hna timi kan i cinken dingmi hi dawtmi hna a biapi tuk, a biapi tuk hringhran. Cucaah cun tuzan ah hin Pathian nih ai toidormi cu a dawt hna timi in Pathian vel kan i hrawmṭi hna lai. Cun Pathian nih hin upatnak pek a timhmi hna cu a toi a toidorter hmasa hna. Pathian nih hin upatnak pek a timhmi hna cu a toidorter hmasa hna. Tahchunhnak ah Paul hna kha hling hmang in ti a toidorter ko cu mu. Kha. Korin cakuat pahnihnak van kau ta hmanh u sih law. Korin cakuat pahnihnak dal 12 caang 7. Sihmanhsehlaw ka hmuhmi thil khuaruahhar a tam ruangah phorhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chia ti. Phorhlaw ruamkai in ka um sual nakhnga lo ka pum ah hin hling pakhat a ka chia ti. Dawtmi hna, zei bantuk dah kanmah toidornak ding cio ah hin Pathian nih a hman la timi tu cu ai dang cio kho men. Paul cu ai toidornak hnga ding caah hling a hman i nangmah nei toidornak ding caah zeidah a hman la timi tu cu ka hngal lo. Ai khat lo kho men. Nan hika hin Bawipa nih upatnak pek a timhmi hna cu a pakhatnak ah a toidorter hmasa hna. Mu a toidorter hmasa hna. Bawipa nih a cawisan dingmi minung hna cu Bawipa nih hin a toidorter hmasa hna timi kha philh bak hlah u. Cucaah cu kan nunnak ah hin Pathian dawtmi si kan duh ahcun Pathian a vel hmuh kan duh a si ahcun kan i toidor ding hi a biapi tukmi a si timi kha philh hna hlah u si ti kha tuzan ah hin Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Aho paoh nih hin Pathian dawtmi si cu kan duh dih ko lai cu. Pathian dawtmi si cu a duh lomi hohmanh kan um lai lo cu. Cucaah Pathian nih ai toidormi cu a dawt hna timi kha kan thinlung ah i cinken hna u sih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Luka thawngṭha dal 18 van kau rih u sih. Luka thawngṭha dal 18. Farasi mi le ngunkhuai khawltu bianabia si lai i caang kua in ka rel lai caang 14 tiang. Luka thawngṭha dal 18. Anmah kha kan ṭha tiah aa ruat i midang vialte kha zei a rel lomi hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chim. Mi pahnih cu biakinn i thlacam awkah an hung kal. Pakhat pa cu Farasi mi a si i a dang cu ngunkhuai khawltu a si. Farasi pa cu a dir i hi bantukin thla a cam, Maw Pathian kei cu midang bantukin hak a kaumi lih a chimmi nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah nangmah cu kan lawmh. Cun khi ngunkhuai khawltu pa bantuk zong khi ka si lo caah kan lawmh fawn. Zarhkhat chungah voihnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek tiah a ti. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlapi ah khin a dir i van lei hmanh zoh ngam law a ṭang aa cum i Maw Pathian kei misual cungah zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Hihi kan chimh hna, Farasi mi pa kha si loin hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭimmi cu a si. Zeicahtiah amah le mah aa ngantermi cu ṭhumh an si lai i mi tangah aa dormi cu mingan ah ser an si lai tiah a ti. Hi Luka thawngṭha dal 18 caang kua in caang 14 ka van relmi ah hin mi pahnih cu biakinn ah an kal i Bawipa sinah thla an cam veve. Mi pahnih cu biakinn ah an kal i Bawipa sinah thla an cam veve. Asinain ka hin zeidah ai dangmi kan hmuh khawh ti si ahcun thla cu an cam veve ko natein an thlacam a phichuak kha ai dang tuk. Thla cu an cam veve ko natein an thlacam a phichuak kha aa dang tukmi kha kan hmuh khawh. Farasi mi pa zong biakinn ah a ra i Bawipa sinah thla cam, ngunkhuai khawltu pa zong cu thla a cam. Asinain an thlacam a phichuak kha aa dangmi kha kan hmuh khawh ti kha ka van chim duhmi si. Cucu khoika dah kan hmuh ti si ahcun caang 14nak te ah khan si. Hihi kan chimh hna a ti. Farasi mi pa kha si loin a ti. Hi pa tu hi ti. Hi pa tu hi a sualnak ngaihthiam in inn ah a ṭimmi cu a si ti. Zoh hmanh u law thla an cam veve bak ko. Sinain a phichuak kha ai dang tukmi kha kan hmuh khawh. Hika hin Farasi mi pa cu thla a cam tikah hin a pakhatnak ah amah dinfelnak kha ai bochan timi kha kan hmuh khawh. Cun a nunnak ah hin phorhlawtnak in a khat ti kha kan hmuh khawh fawn. Farasi mi pa nunnak ah hin mah le mah dinfelnak le mah le mah i phorhlawtnak in a nunnak kha a khat timi kha kan hmuh khawhmi cu si fiang tein kan hmuh khawh. Cu hnu ah amah le mah kha midang he ai tahchunh rih. Cun amah le mah kha zoh hmanh u law a dingmi dirhmun ah ai chia. Amah le mah kha a ding tukmi dirhmun ah ai chia. Tawk hmanh u law Maw Pathian a ti cu kei cu midang bantukin hak a kaumi, lih a chimmi, nu le pa sualnak a tuahmi ka si lo caah kan lawmh a ti. Amah le mah kha zeitluk in dah mu khi a dinnak kha ai bochan i amah le mah kha zeitluk in dah ti miding ah ai ruah. Cu hnu ah midang he a vei tahchunh rih. A ti rihmi cu zarhkhat chungah voihnih lengmang rawl ka ul i chawva ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek a ti. Pahnihnak ah a tuahmi kha ai bochan tuk fawn. Zei hi dah tuchan ruahnak pawl he hin hi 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 a van i lo ngai ka timi cu te nen ah hin tuchan minung pawl zong hi mah hi bantuk dirhmun Farasi pa dirhmun ah hin ti a ummi kan tor cu ah nanmah te hna phak hlan ah pei hi Khrihfabu hna cu minung tlawmte nih kan rak dirhmi si ko cu nannih hna nih cun pakhat hmanh nan hngal lo nan thei lo. Zeitluk in thla hi kan rak dirh lio ah hin kan tha rak bat le kan rak i pekchanh le timi hngal lo in. Nanmah te hna nih bia hna ol te nan hei chim ve. Cu meeting kan tuah lo nan nih hna cu US hmanh nan phan rih ṭung lo. Zeihmanh nan hngalhmi um lo. Ti bantuk in ti. Cun a cheu cu US ram hmanh ah hin US ram hna cu tlak cia mi si ko cu aw. State zong ah an rak um dih cang ko cu mu. Okay. Ah, hika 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 khua he keimah nih ka tlakmi si tin han ti ve cu khi ka tlakmi si tin ti duhnak cu Laimi a um hmasa mi mu. Kha. Tawk hmanh u law kan lungput zeitluk in thla ai phorhlawt zeitluk in thla kan i uah cun biaknak minung kan rak si khun mah bantuk minung ko kha Bawipa ka zum a timi thla ka cam ro ka ulh a timi lila kha phorhlawtnak khat i mah dinfelnak ai bochanmi minung kha tampi kan rak i tel. Kha Efesa del hnih cang ret cang kua kha van kau tam hmanh usih. Zeihmanh phorhlawt dingmi kan neih lo zia kha ti. Efesa dal hnih caang riat in caang kua. Efesa dal hnih caang riat in caang kua. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i Khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Hi kong ah hin nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Ka hin Efesa dal hnih caang riat in caang kua tiang kan relmi ah hin ti nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna ti khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si ti khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo ti Pathian laksawng a si hi kong ah hin nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh um lo zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo tiah a ti. Cucaah hika ah hin a fiang tukmi cu kan tuahsernak si loin zumhnak in a si ti kha fiang tein Efesa dal hnih caang riat in caang kua khan fiang tein mu tuahsernak si loin zumhnak in a si timi kha fiang tein a kan chimh caah khan ahohmanh hi khi Pathian hmai ah hin ti ai phorhlaw ngam dingmi hi hohmanh kan um lo. Zeihmanh hi kanmah tuahnak thawng in si ka ṭuannak thawng a si tiah a ti ngam dingmi khi ahohmanh kan um lo a taktak le ngaingai ti ahcun. A si ni ahcun atu cu ngunkhuai kholtu pa nunnak kha van ruat ṭi rih hna usih ti kha Jesuh min van in sawm ta hna ka van in duh i Luka 18 kha van kir ṭhan ko usih law. Luka 18 Luka thawngṭha dal 18 Caang 33nak ka rel lai. Sihmanhsehlaw ngunkhuai khawltu pa cu lamhlapi ah khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ṭang aa cum i, Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko, tiah a ti. An thlacam kha ai dang taktak. Thla an cam veve ko nain Bawipa sinah an ra ve ko nain Bawipa an fuh dan kha ai dang tuk. An pahnih Bawipa cu an neih veve ko, Bawipa an fuh ve ko nain Bawipa an fuh dan ai dang tuk. Bawipa an neih dan kha ai dang tuk, ai dang tuk. Mah ruang cu dah phichuak ai dang tuk ve cu. Bawipa an fuh dan kha ai lo bak lo. Bawipa an neih dan zong kha ai lo bak lo. Hi ka hin cun ngunkhuai khawltu pa nih cun ti a nunnak ah khin zeitluk in dah Pathian a herh ti khi ai hngalh. Ngunkhuai khawltu pa nih cun zeitluk in dah a nunnak ah khin Bawipa a her ti khi ai hngalh i a nunnak ah siseh a tuahnak kip ah khin Bawipa lo in cu ka si kho lo mu Bawipa lo in cu ka si kho lo ka nunnak Bawipa ka herh tuk ti khi ai hngalh. Dawtmi hna, toidornak taktak hi zeidah a si? Toidornak taktak timi cu zeizong vialte tuahnak kip ah Pathian bochan khawh si cu. Toidornak timi cu zeidah a si? Toidornak timi cu zeizong vialte caah Pathian tling tein i bochan kha toidornak taktak kan timi cu si. Le hi kan ngunkhuai khawltu pa nih cun ti a nunnak ah hin zeizong vialte tuahnak kip ah hin Bawipa ka herh, zeitluk in dah Bawipa ka herh, Bawipa lo cun ka si kho lo timi kha fiang tuk in ai hngalh. Zei ruangah? Amah tein cu zeihmanh a tuah kho lomi a si kha ai hngalh tuk. Bawipa nih a bawmh lo ahcun zeihmanh a tuah kho lomi a si kha ai hngalh tuk. Cucaah philh hlah, toidornak taktak cu zeidah a si? Toidornak taktak cu zeizong vialte caah tling tein Pathian i bochan kha a si ti kha nihin ah hin aho paoh kan siah kan hngalh ding hi a biapi tuk hringhran. Zohhmanh u law, Pathian sin a rat tikah zeitluk in dah ai toidor i a thinlung a kehkuai timi kha hika hin kan hmuh khawhmi cu si. A timi cu maw Pathian a ti, sorry, lamhla pi ah khin a dir i van lei hmanh zoh ngam loin a ti. Mu a ṭang ai cum a ti. Van lei hmanh zoh ngam lo a ṭang aa cum i maw Pathian kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Hika zawn ah hin ti Pathian hmai ah khin a dirhmun kha ai win khan. Ngunkhuai khawltu pa nih cun ti Pathian hmai ah hin a tlak lomi ka si, a tling lomi ka si, a chambaumi ka si, misual ka si timi kha Pathian hmai ah fiang tein ai hngalh. A dirhmun le a sining kha fiang tuk in ai hngalh. Misual ka si. Pathian hmai ah a thiang lomi ka si. Pathian hmai ah a tling lomi ka si. A chambaumi ka si. A sualmi pa ka si timi kha fiang tuk ai hngalh. Cucaah cun zeitin ti maw Pathian kei misual a ti cu. Kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko a ti. Tuak hmanh u. Pathian hmai ah fiang te misual a si kha ai hngalh. Tuzan ah hin nang le kei teh Bawipa kan fuh tikah hin Bawipa kan rak neih tikah hin kanmah le kanmah hi zei bantuk dirhmun ah dah kan i chiah? Hika hin dawtmi hna, ngunkhuai khawltu pa nih Bawipa misual ka si ka zaangfah ko a ti tikah khin mu a chim duh bikmi cu Bawipa nangmah sin um awk zong a tlakmi ka si lo. A sual tukmi pa ka si caah hin nangmah sin um awk zong hi a tlakmi pa ka si lo. Dantat a phumi ka si. Mu biaceih zong a phumi ka si ti khi a chim duhmi cu misual ka si a ti tikah khin mu Bawipa dantat zong a phumi ka si ko e a sualmi ka si caan ka sual bantuk hin mu dantatnak zong hi a ing dingmi ka si ko a phu bakmi ka si ko dan na ka tat zong na palh bak lo ti khi a chim duhmi cu cu Dan na ka tat zongah hin e Bawipa na palh lo na ka phu ka sual ruang dan tat phu ka si ko biak na ka ceih zongah na ding ko na na, na hmaan ko a ruang cu ka sual ruang biaceih ka phu ti bak kha si ko cu Zohhmanh u David siangpahrang pa zong khi zeitluk in dah ai tangdormi pa a si ti kan hngalh khawh cu. Salm 51 i a thlacam dan hrimhrim in kan dawh. David siangpahrang pa hi ai tangdor ti kan hmuh khawh cu. Siangpahrang a si ko cu mu dawtmi hna. Khatluk in Israel mi hna a pentu, a uktu siangpahrang a si ko natin Pathian hmai a rat zeitluk dah ai tangdor timi kan hmuh khawh. Bawipa ti cu sual na ka phawt tikah na ding ko. Na sual na ka ti tikah na hmaan ko ti cu. Ai toidormi hna cu Bawipa hmaiah hin fiang te misual an si zia hi an i hngalh. Pathian vel a phu a tawk lomi an si fiang tein an i hngalh. Dantat ka phu ko, biaceih zong ka phu ko timi fiang tein an cohlan khawh. Ninah minung tampi hi he tiah sualnak kan tuah cu mu. Nain sualnak kan tuahmi ruang dantat in ding ahcun kan duh bak lo. Kan duh bak lo. Minung tampi sualnak kan tuah. Tahchunhnak kum tling lo te hna kan ihpi hna. Kan chawnh hna. Kan fir. Cu sualnak kan tuahmi ruang i a phichuak ti ko sih. Zu kan ding. Ri lak in motor kan mongh tikah ticket a kan pek, khawt kai hau. Kha. Cucu sualnak kan tuahmi ruangah a phichuak um ve cu. A phichuak um ve cu. Mah a phichuak cu dantatnak maw, thongtlak maw, pakhat khat si ve cu. Nain minung tampi hi kan duh bak lo. Dantatnak inn hi kan duh bak lo. Dantat khi ka phu rua lo tiah kan i ruah cu. Tuah hmanh u. Dantat hi ka phu rua lo tiah kan i ruah cu. Oh, cu zat thongtla ding na si ti bak ah hin thongtlak lonak lam kan kawl. Tuak hmanh u, thongtlak lonak lam kan kawl. A ruang cu mihi inn ding ah hin cun khi a taktak le a ngaingai te cun khi a ṭan lo, a phu lo. Zei ruang dah mah vialte cu ka vih in lai? Zei ruang dah mah cancan cu thong ka tlak lai? Midang zong cu an tuah ko na cu cancan cu thong a tla lo mi an um ve ko cu teh. Oh, a si tak. Sualnak pei ka tuah fam cu. Hihi ka phu ko. Dantat hi ka phu ko. Biaceih ka phu ko timi hi cu an tam lai ka zum lo. Mah bantuk cu an tam lai ka zum lo. Cucu tawk hmanh u. Kan i uah tuk ca si cu. Kan i phorhlawt tuk caah si rih cu. Kan sualnak kan i hmu kho bak rih lo. Ka hin ngunkhuai khawltu pa nih cun fiang ten Pathian hmai ah hin a sining kha ai hmuh i Bawipa dantat ka phu hi aw a ti. Sual biaceihnak ka phu hi aw. Na ngaihthiamnak hmanh khi kei ruahchan ngam lo ti bak khi si. Zei bantuk a si hmanh ah kai lawm ko lai ti kha a chim duhmi cu si. Zei bantuk a si hmanh ah kai lawm ko lai. Sual biaceih ka si zong si la kai lawm ko lai. Dantat ka si zong si la kai lawm ko lai. Zeihmanh misual mi pa ka si caah khin na sin khin zeihmanh khi kai ruahchan ngam lo ti khi dawh si cu. Na ka timi poah ah hin ka lung ai lawm ko lai ti kha a ti duhmi si taktak la ngaingai tiah cun mu. Zeihmanh hal tak lo cu a zaangfahnak te lawng dawh hal cu. Bawipa dan hong ka tat duh hlah ti lo cu. A halmi te cu ka zaangfah ko timi te kha si ko. Cun na ka zaangfah lo cu ka thin hang la ti zong a ti fawn hlei lo. A donghnak cu Bawipa kha bia a khiahter ṭhiamṭhiam ko. Zeihmanh kai ruahchan ngam lo ee. Zei bantuk a si hmanh ah kai lawm ko lai ti kha a chim duhmi cu si. Zeitluk in dah ai teidormi pa si tuak hmanh u. Hi ngunkhuai khawltu pa hi zeitluk in dah Bawipa hmai ah ai teidormi pa a si. Pathian cungah zeitluk teidornak dah a ngeih. Mi hi bantuk hi pei Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah sin zong ai ruahchanmi si ve cu. Hi ngunkhuai khawltu pa nih Bawipa a fuh bantuk hin pei ninah zumtu nangmah le keimah zong nih hin Bawipa nih nangmah le keimah sinin ruahchannak a ngeihmi cu hi bantuk hin ka sinah ra ve hna seh ti hi Bawipa nih nangmah le keimah sin a kan ruahchanmi si ve ti kha kan philh lo dingmi a biapi tuk. Cucaah cun dawtmi hna, zoh hmanh u, Kanaan minu zong kha zeitluk dah ai tangdor na hmu maw? Bawipa nih Ngakchia rawl cu lak riangmang uico pek cu a hmaan lo a ti cu mu. Zeitin ti cu cu a si taktak ko a ti cu. Chim duhmi cu Bawipa a si ee. Nangmah hmai cu uico tluk hi pei ka si ko cu. Amah le mah bak uico dirhmun ah ai chia kho cu. Cucaah cun ya uico hi na ka tahchunh at te bak lo kha cucu a si taktak ko ti. Bawipa bia kha zakhat a zakhat a cohlan bak a el bak lo. Cucu a si taktak ko Bawipa. Sihmanhsehlaw bawi cu bawi cung i a tlami rawl ṭilṭaw cu zeitin ti uico nih an ei ve tawn ko hem pei ti le amah le mah bak uico dirhmun ah ai chia ko cu. Cu bantuk thinlung hi Bawipa a fuhmi hna cu dawtmi hna a phichuak cu ei dang lengmang ko lai cu. Cu tikah Jesuh nih zeitin ti nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kan tuahpiak lai ti. Cu caan hrimhrim ah a fanu cu a rak dam tiah ti. Dawtmi hna, ka thlacamnak Bawipa na hong ka let seh ti na duh maw? Na thlacamnak Bawipa nih an leh hnga ding ahcun nei tei dor hmasa bak a hau. Bawipa nih ka thlacamnak hong ka let seh ti na duh ahcun Pathian hmai ah hin nei toidor a hau. Zeiruang Bawipa nih ai toidormi cu a dawt hna. Ai toidormi cu vel a ngeih hna a ti. Cucaah tuzan han dawtmi hna, nina hin nangmah na si keimah ka si ah mu kan thinlung kan nunnak van i check ṭhan hna usih law aho paoh nih Pathian dawtmi si le Pathian vel hmuh a duhmi kan si dih lai ka zumh ko. Dawtmi hna, kan thinlung a tlang sang sual cun van i ṭhum rih ko hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun biapi tuk. Cucaah cun ti keimah thawngṭha ka chim ruangah si lo mu. Biakinn kan rak rat tik hmanh ah hin ti, aw Bawipa tuzan ah hin na fanu hmang le na fapa hmang in hin zeidah biaruah na ka duh, zeidah chawnh na ka duh timi thinlung te he ah kei cu ka kai ve ko cu te, ka cawng ve ko cu te, ka theih tuk ve ko cu te timi lungput si lo khin ti. Aw Bawipa zeidah chawnh na ka duh, zeidah biaruah na ka duh hi thawngṭha hmang in khin ti, zeidah khi cawnpiak na ka duh, zeidah thazaang pek na ka duh timi lungput te hi kan rat ahcun mu Bawipa nih hin ti na caah bia chim lengmang ko lai. Nang ka thei tuk ka hngal tuk ti bantuk lungput he kan rat tuah cu ka hngal ve lo ei kha tu kha cu mu. Atu ah zing hi keimah ka chim lo cu ti ka dawt chim cu ti zing khi ka van rat ah khin ti ka thinlung thin thla kai cam cia mi cu mu ka thla kai cam cia mi cu Bawipa ka ti na fapa hmang in khin ti ka herh mi na bia hi hong ka ruah ko bi bia hong ka ruah ko ti khi ka ti la voi khat cu tette khan ding cu a tam tuk mu voi khat cu Bawipa na fapa thong na fapa nih mu na thawngṭha a chim dih hmang in ka herhmi hi bia ka ruah ve ko ti te khan thla ka cam le cu thlacamnak te hi cun ka rak ṭhu mah ah khan keimah zong nih Bible cu ka rel pengmi si ko Pathian nih vawlei dawt tuk hringhran caah fapa ngeihchun te pek cu caah mu amah zummi cu an thi lai lo zungzal nan ngei lai ti hi cu keimah nih ka rel pengmi le thawngṭha ka chim pengmi si ko mah zing cu mah thawngṭha ka chim le makha zan ah khan khi thil a cangmi te um le khi ca kha an rak kuat le ka let ve kho hna lo mah khan he tiah khan ti khi mi uah nu hei ti bantuk mu zei ah dah nei rel le cu kuat le hna hi na hei hman ve lo ti bantuk khin ca khi an rak ka kuat mi um le ka thinhang ziar li lo te cun Oh, yam he ol tuk khin ti mah bantuk cu tial hi an hman hnga. Oh, atu kan dirhmun hi ti an hei kan hmuh lo mi hi ka ti lam ah khan mah minung te kha khi lih lo te cu mu ka thinlung khin huatnak te kha ra ziar ko i phe awk ṭha bak lo. Mah khan Mah khan ka dawt nih cun van chim Bawipa nih misual a dawt hna ti te kha van chim ko cu Pathian nih misual dawt hna timi cu kan theih peng ko cu aw nan ti ka chim dum cu mah i a kaan van chok mi Bawipa nih misual a dawt hna ti bak nih ka thinlung khi a kah ko cu cucu ka theih peng mi si ko cu si cu nang Bawipa na fapa nih thawngṭha chim bia ka ruah ka ti tikah khan ti ke mah ni i ti Bawipa nih misual a dawt hna timi cu ka thinlung a luh dan khi ai dang voi dang he ai dang Mah bak hin kan mit a van ti bak in khin ti e khati a ka ti a ka timi te zong kha Pathian nih a dawt tuk ve timi bak a ra le cu nih cun a cung bak ah khin zaangfahnak le ngaihthiamnak bak a ka pek ko cu hallelujah mah bak in cun ti oh ka leh zozok hau ka ti le khi thatuk khi thatuk timi cu mu. thinhan bu si ti lo khin oh rak ka ngaithiam ka van i manh lo cah khin kan leh khawh colh lo lo caah si timi te khin ka van leh khawh ṭhan. Mah cu ka thinlung a dam cikcek dih. Cun ti ni masi kha thawngṭha ka ngeih lai te khin ka rat hlan te khin ti thla ka cam peng. Bawipa khi bia hong ka ruah na fapa hmang khin ka ti le ti ni masi ka ra ṭhan. Mah khan a van timi cu zeidah mah thawngṭha a van chimmi ti ahcun te khi mi pakhat kha chawnhbiak kan duh tik hna khan te ke phone in kan i chawn ti cu mu nan a phone kha cu a dih ka si lo mu amah nu mah mi pa he kan i chawnh khawhnak ding caah khan a lam ka ti la cu ti a lam kha telephone si ti hi Pathian aw kan theihnak ha Pathian he kan i tonnak ha ding cun Bible hi mah bantuk a si timi kha tahchunhnak te a van lak mi nih khan ti tam tuk kha khi zei kan ti lai thazaang a ka pe oh ya hi hi khi ah Bible ka rel za ko timi lungput kan ngei ngai hi aw ah nihin caah cun chapter pakhat ka za ka rel a za hi Bible ka rel min zeidah Bawipa na ka duh piak ti tiang hmanh kan ruat lo cu ka ka kan bei lunghmuih ngai le nihin ca ka rel cang u kan philh dih ko cu te nan zingka te kan rel mi te kha zeitin dak si zingka Bible ka rel ti phun te khin khi hnangam phun te khin kan i umter ka chimi nan tlai kho ko lo maw nain Bawipa ton duh ah hin kan rel lem lo cu ka chim duhmi cu te dawtmi hna oh ka va si mu a chim po hei chim ko seh mah bantuk lungput in ka ngeih ahcun thluachuah kai copi lai lo Nan aw Bawipa, na fapa hmang hin ka herhmi na bia te hong ka ruah ko ti tein te ka cam tik kei zong nih khan bia kha ka ngeih te khan tangdornak he aw zeidah Bawipa nih bia ka ruah duh hnga timi te ka thinlung ten ka ruah. Cucaah cun pumh rat lai ahcun voi hnih hna ka zun kai zun cia. Pumh chungah hin khi khi a dang kha kan ti hnak hna si lo mu nan nih cu ni saupi rawh ulmi nan si caah khan te kha kha cu cun minung cu kan pum hi ai lo cio lo mu ai lo cio lo ai lo cio lo caah khan kha hi ti ka chim ruang khan ke pumh lio nan zung zung hlah ka ti hnak si lo mu Ma cun pumh lai cun ti ka ding ngam ti lo. A ruang cu ka zun hna chuak sual la le thawngṭha kha ka tlolh la ti kha ka phang tuk. Cun Bawipa zong bawmhnak ka hal. Ka pa a si khawh ahcun rak ka zaangfah ko ka ti. Rak ka bawm ko ka ti. Cucaah cun dawtmi hna thawngṭha kan ngeih tik zongah te khi tangdornak thinlung he a ngaih dingmi kan si biapi tuk tuzan lei zong kha ka dawt he bia kan i ruah i te a min te ka van thlir ko la la hong ka ngai thiam law hi ka hin pastor mu pastor Van pastor Van anih hna cu te a siang kai mi zong a khi minung le in cun ti a sang hei ti ko si mu pastor zong si cang na hi ka ti hin thawngtha a ngeih ah hin ki zei kan ti la kanmah chimmi te hmanh khi nawh te khi a va lak ve ka ti lai cu ti ma cun le thawngtha a van ngeih te an zeitluk na thinlung dihlak in a ngeih timi te khi a khi kan van hmuh khawh ve ti ah khin ti tuzan lei zong kha ka dawt he kan i ti cu oh ziah me khi khi pastor si na mu zeitluk in dah ti Pathian bia a ngeih tikah khin tangdornak te a ngeih timi khi kan van hmuh khawh ka ti lai cu ti ka kanmah nupa zong kha bia kan hei ruah mi mu e a dang zong nan si dih ko e si cu mu nan ka hei chim duh mi cu Pathian sin kan rat tikah hin ti tangdornak thinlung he kan rat kha cu a biapi tuk timi te kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun aho paoh kan si a ti aho paoh nih an chim ah ka chim duhmi si mu kanmah theng ti kha ka chim duhmi si lo aho paoh nih thawngṭha an chim ah khan Bawipa nih amah hmang hin bia ka ruah khawh timi thinlung te khan zeirel lonak um lo tein khan ngai ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si kha. Hi ka hin ti zeitluk in dah ai tangdormi pa a si timi kha kan hmuh khawh. Sihmanhsehlaw minung tampi hi cu Farasi pa bantuk hi kan si. Kan dirhmun hi mu. Phorhlawtnak nih khin ai phorhlawmi kan si ai phorhlaw lomi dah kan si timi cu a lang ko cu kan nun ah hi mu. Kha zoh hmanh u law minung tampi cu Hi Farasi pa bantukin Pathian sin kan ra ko. Pathian hi kan neih ko na mu. Phorhlawtnak le ruamkainak hi Pathian kan neih. Pathian sin hi kan ra ko, Pathian kan neih ko. Thlacam zong Bawipa sinah kan ra ko, rawh ul zongah kan ra ko nakin phorhlawtnak le ruamkainak in kin Pathian kan neih. Tahchunhnak ka van chim lai mu. Harnak kan ton tikah khin Bawipa sinah kan ra thla kan cam Bawipa zei ruang ah dah hi cancan harnak ka ton? Ka si khawh tawk ten cheuhra cheukhat zong ka pek ve ko si. Zia ka rianṭuan atu tiang ka hlawhtlin khawh lo. Ya ka rianṭuan mi atu tiang rian kai hmuh khawh lo. Zia tu tiang Bawipa ka rian hi a tlamtlin khawh lo. Ya ka si khawh tong thawhlawm zong kan pek ko ṭung. Ya ka si khawh tong cheuhra cheukhat zong kan pek ko ṭung. Mu ya a herhnak ah kai pumpek ko ṭung. Khrihfabu zong kai pumpek ko ṭung. Zei ruang dah hi bantuk hi ka ton? Kha cu bang hna cu dawtmi hna mu phorhlawtnak le ruamkainak he Pathian a neihmi thinlung cu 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 bantuk thlacam cu Cheura cheukhat na pek ruang le thawhlawm na pek ruang ah maw na rian a tlamtlin ding cu nei ruahchan? Cun Bawipa zei ruang dah mah bantuk zawtnak hi kan nih chung khukhar nih hin a phunphun hi kan ton. Zei ruang dah mah bantuk a ṭhalomi zawtnak nih hin kan innchung khukhar hi pakhat hnu pakhat in mu a kan phakter. Mu zei ko dah sualnak kan tuah? Zei bantuk sualnak ko he Bawipa na cung han kan tuah le hi bantuk harnak le zawtnak hna hi kan innchung khu kha a tlunter timi thlacamnak te hna hi a taktak cun dawtmi hna na ruat lem lai lo nain phorhlawtnak le ruamkainak thlacam si. Zia Pathian hmai cun a sual lo ho dah um? Sualnak a hme le ngan tu cu Bawipa lawnglawng nih a hngalh. Hi ka tonmi hi khi hi zawtnak ka tonmi hi khi a fak tuk ka caah khin mu khi hi tiang hi cu hi tong ding hi cu ka si lo a phu lo ti khi si cu hi tiang hi cu ka cungah hin a tlun ding si lo ti bantuk kha mu Cucaah cun dawtmi hna, nangmah zong tuzan ah na nunnak i hlat law Bawipa sin na rat tikah hin toidornak taktak hi Bawipa a fuhmi na si silo phorhlawt ruamkainak hi dah Bawipa a neihmi Bawipa a fuhmi kan si timi kha kanmah tein kan nunnak kha i hlat hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hi fahnak hi zei ruang ah dah ka in zungzal? Zei ruang dah hi bantuk fahnak hi ka in zungzal? Zeicahdah thil ṭhalo hi ka cungah a tlun zungzal Bawipa? Zeidah na cungah hin mu sualnak hi mu zei ko zei ko dah na cungah hin sualnak hi kan tuah le hi bantuk fahnak hi kan in zungzal ti bantuk thlacam te hna kha a ta ta ca ai tang dormi thinlung a chuakmi thlacamnak si bak lo. Taktak cun zeitluk kan zawt kan fah hmanh ah khan ti Bawipa ka zaangfah. Ai phorhlawmi hna nih cun anmah le anmah kha sualnak a tuah bal lo mi bantuk in ti an i hmu. A ding tuk in an i hmu. Cucaah cun mi zong hi an ngaithiam kho pak lo. Mi a ngaithiam lomi minung cu ai phorhlaw taktak mi an si. Zei ruangah? Anmah le anmah kha a ding tukmi ah an i ruah. Anmah le anmah kha a ṭha tukmi, a palh bal lomi an i ruah, palhnak a tuah bal lomi an i ruah. Mah ruang cu zei ruang dah ka ngaihthiam lai ti bak kha si ko. Zei ruang dah a ruang um lo, zei ruang dah ka ngaihthiam lai ti bak kha si ko. Cu nih a langhtermi cu mi a ngaithiam duh lomi minung cu anmah le anmah kha a dingmi dirhmun ah an i chia ko cu. Aw, kei zong hi a sualmi ka si. Pathian sin ngaihthiamnak a herh vemi ka si caah hin midang zong hi ka ngaihthiam ve hna aw si timi kha an ruat kho bak lo. Ai phorhlawmi nih cun anmah kha a ding tuk an i hmuh caah khan Pathian hmai a sual lomi bantuk te khan an i umter caah khan Pathian sin ngaihthiamnak hmuh an herh kha an i hngalh bak lo cu. Mah ruang cu mi ngaihthiam zong kha a herh an hngal lo. Cucaah cun dawtmi hna, zeitindah mi a ngaithiam kho lomi minung nih Pathian hmai kei tangdor a ti khawh lai? Cucaah cun mi a ngaithiam kho lomi cu ai phorhlaw bakmi kan rak si. Cu bantuk cu Pathian nih a doh hna ti bak. Cun zeitin ti rih Bawipa nih ai phorhlawmi cu a ṭhumh hna ti rih. Nain mi tangah aa dormi tu cu a cawisan hna ti. Bible ah zoh u, Nebuchadnezzar te hna nunnak zoh u. Bawipa nih phorhlaw cu a fawt tuk. Phorhlaw cu a fih taktak. Cucaah cun a ṭhumh thluahmah ko hna. Ai phorhlawmi cu siangpahrang zong kha a ṭhumh thluahmah ko hna. Oh, Daniel va rel u. Daniel ka rel cu ka khuasik saisem zong chuak dih. Mah tluk in Pathian nih phorhlawtnak a fih. Phorhlawtnak hi a doh timi hi ka nunnak tampi a ka cawnpiak. Cucaah cun Bawipa nih hin ti phorhlawtnak cu ti kan thinlung hrimhrim ah a hram in phawi dih a duh. Cucaah cu a fihmi ai tel ti philh hlah u mu. Phorhlawtnak cu Pathian nih a fihmi ai tel timi philh bak hlah u. Cun ai phorhlawmi cu a ṭhumh thluahmah ko hna siangpahrang zong. Daniel rel u law siangpahrang an i phorhlawt ruang Bawipa nih a thlak thluahmah hna, a ṭhumh thluahmah hna timi kha fiang tein a ṭial ko. Cucaah cun phorhlawt cu dawtmi hna ṭih a nung tuk. Cucaah Pathian hmaiah hin kanmah le kanmah hi i ṭhum ko hna si ti hi Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Ai teidormi hna nih cun misual ka si timi hi an cohlan khawh tuk. Misual ka si, Pathian hmai ah hin misual ka si timi hi an cohlan khawh tuk. Biaceihnak hi kai tlaih ki kai tlak ko. Zei bantuk hmanh siseh law ka phu ko timi kha ai tangdormi hna nih cu an cohlan khawh. Zei bantuk hmanh siseh law ka phu ko, ka phu ko. Ka sual ruangah hin zei bantuk hmanh ka nunnak ah an cang selaw a phumi ka si ko timi kha ai tangdormi hna nih cun an cohlan. Cu bantuk thinlung he Pathian na fuh ahcun zeitik hmanh ah Bawipa nih cu an hlaw lai lo. Zei ruangah Salm chungah Pathian nih te a kekkuaimi thinlung le ai toidormi thinlung cu zeitik hmanh a hlaw lai lo te. Cucaah cun dawtmi hna, Bawipa nih ka thlacamnak thei seh, a hung ka let seh ti kan duh ahcun Pathian nih a kekkuaimi le ai teidormi thinlung cu a hlaw lai lo ti caah khan Bawipa hmai kan rat tikah hin teidornak thinlung he kan rat hi a biapi tuk. Kan van relmi ah khan zeiti Jeim nih khan Pathian nih ai phorhlawmi cu a doh hna i ti ai toidormi cu a vel a pek hna ti. Cucaah cun tuzan toidor tein um law Pathian vel kha co. Toidor tein um law Pathian vel kha co. Si cun pakhat le pakhat kha van i zoh law toidor tein um law Pathian vel kha co van i ti tuah hna usih. Voi sarih in. Si toidor tein um law Pathian vel kha na co lai. Dawtmi hna, nifatin te Pathian vel kan herh. Nifatin te Bawipa na vel nih ka sinah bia chim ko seh. Na vel nih thla ka cam pengmi, nifatin thla ka cam pengmi cu Bawipa nihin ah na vel nih ka sinah bia chim ko seh. Na vel nih ka sinah bia chim ko seh. Ai tangdormi hna cu Bawipa nih a cawisan hna ti. Dawtmi hna Bawipa cawisanmi si na duh maw? Kei cu ka duh bak ko. I pe awk ṭha bak lo. Nihin cu mah Bible ka rel ah hin ti ka thinlung a kekkuai. Bawipa nih ai toidormi cu a dawt hna timi ka van ṭial cuahmah lio hin ti. Aw, Bawipa nih mi zei hme a dawt hna, ai toidormi a dawt hna. Bawipa nih mi zeidah a doh hna, ai phorhlawmi cu a doh hna. Bawipa nih hin mi zeidah a thlak hna, ai phorhlawmi cu a thlak hna. Bawipa nih mi zeidah a cawisan hna, ai toidormi a cawisan hna. Aw, zeitluk in dah toidor nak nun hi ka herh chinchin timi kha hi thawngṭha ka van i timh pah bu hin ti ka nunnak ah khan ti Bawipa nih tampi khi a ka cawnpiak. Cucaah cun tuzan zongah dawtmi hna Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Bawipa hmaiah i toidor law Pathian nih a vel kha an pek hrimhrim ko lai. Bawipa hmaiah nei toidor te cu amah nih an cawisan ko lai. Bawipa nih a cawisan cangmi cu ahohmanh nih ṭhumh khawh zong si ti lo. Cucaah cun Bawipa sin cawisanmi si kha duh ko hna si ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. thlacamnak na rat tikah hin ti zeitluk in dah misual na si kha nei hngalh a hau. Bawipa umpinak hi a phu a tawkmi ka si lo timi hi kan i hngalh a hau. Zohhmanh u law, ai tangdormi hna thlacamnak hi cu Bawipa nih a leh rih ko ee. Kanaan minu lawng hlah. Mathai hle Mathai pariat kha van kau ta hmanh usih a donghnak ah. Mathai dal riat Mathai dal riat caang riat in caang kua te lawng kha ka rel lai. Mathai dal riat caang riat in caang kua. Oh, caang ruk tun a fiang deuh la, sorry. Mathai thawngṭha dal riat caang ruk in Bawipa ka sinum pa cu a zaw i inn ah a ril ko. A cawl zong a cawlcang kho lo, a zual ngaingai ko tiah a ti. Jesuh nih cun ka ra lai i ka damter lai tiah a ti. Ralbawipa nih cun a Bawipa si hlah, nang ka inn i rat ding ah hin kaa tlak lo. Nawl hei pe law ka sinum pa cu a dam ko lai. Kei zong ka tang ka cunglei bawi nawl tang ummi ka si i ka tang zong ralkap um ve. Pakhat cu kal ka ti a kal ve ko cun a dang pakhat cu ra ka ti a ra ve ko cun ka sal cu hi tuah ka ti i a tuah ve ko tiah a leh. Hika hin van tuak hmanh u law Rom ralbawi pakhat a simi nih Jesuh a tonnak kong si. Mu cucu a sinum pa caah mu ralbawi a si mu mi sawsawh si lo. Rom ralbawi pakhat nih a sinum pa ca bak ah khan Bawipa Jesuh kha a va ton. I a timi cu Bawipa ka sinum pa cu a zaw i inn ah a ril ko. A cawl zong a cawlcang kho lo, a zual ngaingai ko tiah a ti. Bawipa Jesuh nih timi cu ka ra lai a ti, ni inn ah ka ra lai i ka damter lai a ti. Ka ra lai i ka damter lai ti. Hika ah a lehnak hi a mak kho tuk. Zeitin ti? Ralbawipa nih cun, "Aa, Bawipa, si hlah," a ti. Si hlah, a ti. Zeitluk dah hi kan Rom ralbawi a si ko na zeitluk dah Pathian hmai ah hin ralbawi a sining a sinak hi a ra lo. Mu misual ka si timi hi a ra. Pathian hmai ah cun mu a ralbawi sinak vialte kha a van i hruk lo. Cucaah cun Pathian hmai ah hin evangelist kan si zong pastor kan si zei bantuk an si kha kha hruk lo a hau. Misual ka si. Pathian umpinak a phu a tawk lomi ka si timi lungput he kan ra thau. Amen. Ka hin a ralbawi sinak he a ra lo, a ra lo. Ah, Bawipa si hlah. Nang ka inn i rat ding han kaa tlak lo ti. Pathian hmaiah cun misual ka si timi kha Rom ralbawipa nih fiang tein a sining aa hngalh. Pathian hmaiah a dirhmun ai hngalh. Hi pei a biapi tukmi si cu dawtmi hna. Atuan doctor na si maw? Pathian nih cun doctor pa an ti la lo. Ka ralbawi na si maw tuzan dan nang le kei nai cu mu ralbawi zong hi kan um lo e tuzan ai uah ngam ding zong hi kan um lo e hi ti ti ko lo ah cu mu vawlei cungah hin khi aho man cu te ngai i ka tlak ngai ko ti a ra ngam ding hi keimah tel in kan um huaha rua lo ka ti. Pathian a vel ruangah ti Bawipa hmai kan ret khawh mi te si le ti mah man i kan i lawmh tuk cang ding si cu van tawk man u law Bawipa nang ki ni rat ding ah hin kaa tlak lo ti a sining le a dirhmun kha Pathian hmai misual a si zia le Pathian umpinak hmanh hi a phu ka tawk lo a mu ka phu ka tawk lo timi kha fiang tein ai hngalh. Cucaah dawtmi hna, zoh u law Bawipa Jesuh cu a khuaruahhar ti. Bawipa Jesuh cu a khuaruahhar ti. Cu bia cu Jesuh nih theih tikah a khuaruahhar i a zulmi mi zapi hna cu hi pa bantuk zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu rih hna lo. Ka lanhtak lai. Cun Jesuh nih ralbawipa cu thawi inn ah va ṭin law na zumhmi cu tuahpiak na si lai tiah a ti. Cun ralbawi sal cu cu caan hrimhrim ah cu a rak dam te. Tangdornak hi a fuhmi cu Bawipa nih zeitik hmanh ah a el bal hna lo, a hlaw bal hna lo. A kekkuaimi thinlung le ai tangdormi thinlung zeitik hmanh Bawipa nih a hlaw lai lo. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah Jesuh min sawm kan duh ko hna. Pathian sin a ra dingmi nih cun tang toidornak lungthin taktak in a rat a hau. Mu lungthin le nunnak thlen lo in thla kan cam i rawl kan ulmi cu kan caan a pam. Cucaah cun dawtmi hna tangdornak thinlung misual ka si timi cohlannak he rawl a ulmi thla a cammi si ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lengennak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen.